On va commencer par le lion. C'est comment le lion? Comme ça. Le lion, caché dans la savane, le lion, croit qu'on ne l'a pas vu, le lion, est perché sur un arbre, le lion, croit qu'on ne l'a pas vu, mais le buffle charge, la branche se casse, craque le lion perché, s'est cassé le nez. Oh, il est tombé? Qu'est-ce qu'on va chanter maintenant? On va chanter le mille-pattes. Alors, si le mille-pattes n'avait qu'une patte, ça le gênerait pour bien marcher. À quatre pattes, nous savons marcher, mais le mille-pattes ne peut pas y arriver. Le gros. Alors, maintenant, c'est la vache. Vous la connaissez? Oui? Allez. As-tu vu la vache aux yeux bleu bleu bleu, la jolie petite vache qui faisait, elle fait comment la vache? Avec sa petite queue nature qu'elle bougeait comme un plumeau, elle battait la mesure tout en jouant du banjo. Elle aimait un taureau, tagada, tagada, qu'elle avait vu à Bilbao, tagada, tagada, à la foire aux bestiaux. Il était beau, il était gros, c'était un beau et gros taureau. Vous la connaissez l'hippopotame? Oui. Allez. Un jour, un hippopotame s'en allait se promener. Il rencontra une dame qui avait l'air étonnée. Il lui dit « Bonjour, madame, ne soyez pas effrayée. Gardez donc tout votre calme, j'ai pris tout mon déjeuner. » Hippopo, hippopopopotame se mit-elle à bégayer. Hippopo, hippopopopotame, j'ai eu peur d'être mangé. Un crocodile s'en allant à la guerre disait au revoir à ses petits enfants. Papapapa, traînant sa queue dans la poussière, il s'en allait combattre les éléphants. Papapapa. Allez, crococo, les crococo, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Allez, crococo, les crococo, les crocodiles, sur les bords du Nil, ils sont partis, n'en parlons plus. Et voilà.